Hello everyone, welcome to Farmer Minds YouTube channel. So today we are going to solve the 25 question series of the subject Human Anatomy and Physiology. The topic of the question series will be cardiovascular system as well as the GIT, that is digestive system. Coming to the question number 1. So question number 1 is why the relaxation period is longer than the contraction period? Why the relaxation period is longer than the contraction period? Option A is more time for the cardiac muscles to relax before contraction. B is no specific reason. C option is so that more forceful will be the next contraction, and D is the both A and C. So remind your concept and try to solve this question. What will be the right answer? The right answer will be the D option, that is both A and C. The option D is the correct. The explanation will be the relaxation period diastole is longer in cardiac cycle for regular systole and diastole maintenance. Coming to the question number 2, after the contraction of atria, how much volume of blood flow from atria to the ventricles through AV valves? आफ्टर द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रिया, जब एट्रिया की कॉन्ट्रैक्शन होती है तो उसके बाद हाउ मच वॉल्यूम ऑफ ब्लड जो है एट्रिया से वेंट्रिकल्स में मूव करता है थ्रू एवी वॉल्व। एवी वॉल्व आपके एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व होते हैं जो आपके दोनों साइड ऑफ हार्ट, जो राइट एंड लेफ्ट साइड है दोनों साइड ऑफ हार्ट में प्रेजेंट होते हैं बिटवीन द एट्रियम एंड वेंट्रिकल। ठीक है, जो एट्रियम से वेंट्रिकल्स में ब्लड को ट्रांसफर करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। सो ऑप्शंस आर, यहाँ पे पूछा गया आपका ब्लड वॉल्यूम कि हाउ मच वॉल्यूम ऑफ ब्लड flows from atria to ventricles through AV valves. Option A is 30 ml, option B is 15 ml, option C is 25 ml, and option D is 35 ml. The right answer, the right option is 25 ml. So around 25 ml, like 20 to 25 ml of blood goes transfer from atrium to your ventricles through AV valves on a single heartbeat, on a single contraction. The right answer is C. Coming to the question number 3. So here, match of the following. Here the options are given, the processes are given with the specific time given in another column. So we have to match which is the right option for the each correct option of processes with respect to time. So in option A equal to second, B equal to third, C first, and D fourth. So we know about the cardiac cycle. So as per the our concept, what will be the right option? Correct option is the option A, that is A, the cardiac cycle will be 0.8 second, B equal to 3 atrial contraction, the correct option is 0.1 second। जब एट्रियम जो कॉन्ट्रैक्ट करता है जिसको हम बोलते हैं एट्रियल सिस्टोल, दैट इज 0.1 सेकेंड इन अ कार्डियक साइकिल अगर हम देखें तो। ठीक है, जो सी है, सी ऑप्शन फॉर द फर्स्ट ऑप्शन, दैट इज 0.3 सेकेंड, जो आपका वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल दैट इज योर वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, दैट इज सी इक्वल टू, C is first 0.3 second. Then ventricular relaxation D equal to 4, that is your 0.4 second, that indicates the complete cardiac diastole as well as your ventricular relaxation period. Okay, so coming to the next question, that is question number 4. Question number 4 say how long is the cardiac cycle if the heart rate is 75 beats per minute? How long is the cardiac cycle if the heart rate is 75 beats per minute? So here options are given, that is your 0.7 second for option A, 0.5 second, option B 0.4 second, option C, and 0.8 second for option D. What will be the correct option here?
So the correct option will be 0.8 second, because here only the question is asking that how long is the cardiac cycle? How long is the cardiac cycle if the heart rate is 75 beats per minute? Heart rate will always lie between the 70 to 80 beats per minute, that is 75 beats per minute. But cardiac cycle, question is asking about the cardiac cycle. So cardiac cycle, complete cardiac cycle is consist of 0.8 second. The right answer is D. 75 beats per minute is the normal heart beat, and cardiac cycle is just only the 0.8 second. There is no 0.4, 0.5 or zero point 0.7 seconds. Only 0.8 seconds of the complete cardiac cycle. Coming to the next question, that is question number 5. The atrial depolarization is marked by which wave? When we see the ECG chart, in ECG electrocardiograph chart, where the ECG pattern have been mentioned. ECG pattern like PQRST wave has been shown. The atrial depolarization. Atrial depolarization means atrial contraction or atrial systole. It indicates the atrial systole or atrial contraction is marked by the which wave in the ECG. As from the start, which wave, which is the correct option for the ECG, which indicates the atrial depolarization or atrial systole? T wave, QRS complex, P wave or U wave? So the right option will be, as we know, that P wave indicates the atrial depolarization, or we can say atrial contraction or atrial systole at the initial level, where SA nodes transmit the electrical impulse electrical signals to whole atrium region, both atrium region, right and left, though both atrium region. So P wave indicates the contraction or relaxation of the atrium. Coming to the next question, what is the time period for ventricular systole? What is the time period for ventricular systole? So option A is 0.4 second, option B is 0.3 second, option C 0.1 second, option D 0.6 second. So what is the correct option? Ventricular systole, or we can say ventricular contraction, that is responsible. And in a cardiac cycle, what will be the time duration for the ventricular systole or ventricular contraction? So the correct answer is 0.3 second. As we know, in ventricular systole, in cardiac cycle, ventricular systole occurs to be in the 0.3 second. So right answer is your B option, 0.3 second. Coming to the next question, that is question number 7. Amount of blood pumped by a heart into body circulation per minute is called. This indicates a particular definition, that amount of blood pumped by the heart. How much amount of blood pumped by the heart into the body circulation per minute is called your. Option A is atrial output, option B is ventricular output, option C is cardiac output, and option D is your stroke volume. So what will be the right option as per the concept? The correct option will be your cardiac output. C is your cardiac output. As we can see the explanation, amount of blood pumped by the heart into body circulation per minute. So here the question is asking the amount of blood pumped by a heart into body circulation per minute. That question is asking per minute. That's why it is cardiac output, because cardiac output occurs to be like we denoted cardiac output in with respect to time in minutes. So in a single minute, what will be the heart rate and what will be the cardiac output? Cardiac output related to your blood volume, that is pumped from the heart per minute. So amount of blood pumped by heart into body circulation per minute is called the cardiac output. So moving to next question, that is question number 8. Question asks that majority of nerve fibers are distributed in dash of smooth muscles of blood vessel.
So as we know, there are three layers of blood vessels: arteries, arterioles, or veins also. So there are three layers. So we know about the three layers, that is tunica adventitia, tunica media, and tunica intima. These are the three layers. So here the question is asking the majority of nerve fibers. Most of the nerve fibers आपकी कौन से layer में present होते हैं? Majority of nerve fibers are distributed in which layer of the smooth muscles of blood vessels? Option A is tunica adventitia, B is tunica media, option C is tunica intima, D is none of these. So the right option for this question is your tunica media, because tunica media is the middle layer. First is your tunica adventitia, second is your tunica media, and tunica intima is the internal layer of the blood vessel. After that, the lumen part or the cavity part where blood flows occurs. So the tunica media part, that is the smooth muscle part or middle layer of the blood vessel part, contains most of the nerve fibers distribution. Most of the nerve fibers distribution that regulates your blood vessel diameter, that is your vasoconstriction as well as your vasodilation. So the right option will be option B, that is tunica media. So coming to the explanation part, the tunica media consists of smooth muscles which contain large number of nerve fibers for blood vessel functioning, that is which can regulates the blood vessel diameter or blood pressure also. So it is related to your vasoconstriction as well as your vasodilation. Moving to the next question, that is question number 9. So here the 2 points are mentioned. The point number first is your point P and point Q. So we have to check that both points are correct, or both points are true, or both points are false. Which of the following points are true or false? So according to, as per the point P says that sympathetic action cause your vasoconstriction that is responsible to increase the BP. Is it correct? The point Q mentioned, point Q says that hypoxia or ischemia, that we know that hypoxia is what deficiency of oxygen in the cells, or ischemia deficiency of oxygen in the blood. Both are different, both terms are different, because hypoxia is related to your cell deficiency of oxygen in cells, and ischemia deficiency of oxygen in your blood. That hypoxia ischemia increases the blood pressure. So it acts according to the point Q, hypoxia ischemia act like a stimuli that directly increases the blood pressure. So is these points are correct or not? So option A says that P is true and Q is false. Option B is P is false, Q is true. Option C is both P and Q are true. Option D indicates both P and Q are false. So what can be the right option in A, B, C and D? Is both points are correct, or is both points are false? So the right option is the A, that is your जो P statement, the P statement is correct, because sympathetic action always produce the vasoconstriction, because sympathetic nerves, that is the part of your autonomic nervous system, always act on the, because it present in the tunica media layer, and it always produce the vasoconstriction effect that increases the blood pressure. The option Q, hypoxia ischemia increases the blood pressure, this is the false statement. So vasodilation occurs due to hypoxia and ischemia that leads to decreased BP. So here increased BP is mentioned here, that is the correct, that is the wrong statement. So option A, that is P is true and Q is false, is the right option. Moving to next question, question number 10. Given options below are vasodilators except. So here the mentioned options are histamine, bradykinin, angiotensin, and nitric oxide. So these are the vasodilators, and one of the options are which is not a vasodilator, except, because exception is a major point, major sentence here mentioned in the question. So given options below the vasodilator except.
histamine, bradykinin, angiotensin 2, or nitric oxide. So which can be the correct option? So the right answer is your angiotensin 2, because we know that histamine, bradykinin, and nitric oxide, these all three options are your vasodilator. These produce the vasodilatory effect, that is dilation or relaxation of your blood vessels, that is increase in the diameter of their lumen part. So angiotensin 2, as we know that it is a part of the your RAS system, that is renin angiotensin aldosterone system, where it is responsible to for the vasoconstrictor effect, vasoconstriction effect, angiotensin 2. So it can't act like a vasodilator. So angiotensin 2 secreted by the liver, and it regulates your RAS system, that is increase in the blood pressure, that is responsible to increase the blood pressure, and to activate the secretion of aldosterone, that is responsible for the retention of water and electrolytes in your body by acting on the renal tubules. So the right answer is option C, angiotensin 2. So histamine, as per the explanation, histamine, bradykinin, and nitric oxide are vasodilator except angiotensin 2, which is a potent vasoconstrictor molecule. Okay, moving to the question number 11. So question number 11 says, blood vessel diameter is controlled by dash in the dash. So here we have to fill out the blank space. There are two options that have to be filled in the blank space. So option A indicates the vasomotor center, medulla oblongata. B is CVS center, medulla oblongata. C is CVS center, hypothalamus. D is vasomotor center and hypothalamus. So what is the right option? What will be the right option for the above statement, that is blood vessel diameter is controlled by dash in the dash? So the right option will be the option A, that is your vasomotor center and medulla oblongata. Because as we know, as per the concept, ब्लड वेसल डायमीटर इज कंट्रोल्ड बाय द वैसोमोटर सेंटर. वैसोमोटर सेंटर क्या होता है? जहाँ पे आपके जो ब्लड वेसल की जो डायमीटर है वो वैसोमोटर सेंटर आपका कंट्रोल करता है. ठीक है, वैसोमोटर सेंटर. और इसकी लोकेशन कहाँ होती है, ये कहाँ प्रेजेंट होता है? वेयर इट इज प्रेजेंट, दैट इज योर पार्ट ऑफ द ब्रेन, that is medulla oblongata. Medulla oblongata is the part of your brainstem that connects the brain with the spinal cord. So here in the medulla oblongata, like vasomotor center is also there. That is a part of your cardiovascular center, respiratory center, vomiting center. These all centers are present in the your medulla oblongata. And vasomotor center, which regulates the blood vessel diameter, that is responsible for the vasodilation and vasoconstriction effect. So blood vessel diameter that can result in the vasodilation or vasoconstriction is controlled by the vasomotor center in the medulla oblongata. Moving to question number 12. Here, fill out the blank space, fill in the blank. So dash is a most potent vasoconstrictor released from the dash. So option A is your dopamine or dopaminergic neurons. Option B is adrenaline, adrenal gland. C is renin from kidney, and D is bradykinin from liver. So here question is asking about the most potent vasoconstrictor. कौन सा ऐसा मोस्ट पोटेंट वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर है जो कौन से पर्टिकुलर ग्लैंड से या पर्टिकुलर ऑर्गन से सिक्रीट होता है, रिलीज होता है? So the right option will be the option B, that is the adrenaline that release from the adrenal gland. सो एड्रीनल जो एड्रेनलिन होता है, या फिर आपको जिसको बोल सकते हैं हम एपिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन ऑल्सो. सो एड्रेनलिन और एपिनेफ्रिन इज अ मोस्ट पोटेंट वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर, जो कहाँ से रिलीज होता है? आपका एड्रिनल ग्लैंड से. एड्रिनल ग्लैंड से सिक्रीट होने के बाद, रिलीज होने के बाद, ये ब्लड में डायरेक्टली ट्रांसफर होता है. एंड ये जाके अपने फिर जो टारगेट जो आपके रिसेप्टर्स होते हैं, लाइक जो आपके अल्फा बीटा रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं आपके ब्लड वेसल्स में, वहां जाके बाइंड करते हैं एंड दे प्रोड्यूस द वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर इफेक्ट. द राइट ऑप्शन इज योर बी, adrenaline adrenal gland.
So adrenaline is the most potent vasoconstrictor which directly act on adrenergic receptors to produce the vasoconstrictor effect. Moving to question number 13. So question number 13 asks main working bodies of heart that prevents the backward flow of blood from ventricles to atria is most main working bodies like working units of heart, like working structures, which are the structures present in the heart that prevents the backward flow of blood from ventricles to atria is option A is septum and bundle of His, option B is your AV nodes, option C is AV valves, and option D is chordae tendineae. What will be the correct option? So the right option will be your AV valves, atrioventricular valves. सो कमिंग टू द एक्सप्लेनेशन पार्ट कि जब आपका एट्रियम से ब्लड आपका मूव करता है वेंट्रिकल्स में, ठीक है, तो वेंट्रिकल जब फिल आउट हो जाता है उसके जस्ट बाद जो आपके शट डाउन हो जाते हैं, जो आपके एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स होते हैं वो शट डाउन हो जाते हैं। शट डाउन हो जाते हैं मतलब बंद हो जाते हैं, बिकॉज पहले ओपन थे ताकि जो एट्रियम से ब्लड आपके वेंट्रिकल्स में ट्रांसफर हो सके। फिर जैसे ही वो शट डाउन होते हैं तो वो जो फिल आउट जो फिल्ड ब्लड है जो आपका भर चुका है वेंट्रिकल्स में वो वापस से एट्रियम में नहीं जा सकता। That's why AV valves prevents the backflow of the blood, backward flow of the blood from ventricles to atria. ठीक है, उसके अलावा there is some fraction of like chordae tendineae are also responsible to also responsible to reduce the pressure inside the chamber. So right answer is your C option, that is AV valves. It explanation is atrioventricular valves present between atria and ventricles prevents the backflow of the blood back to the atria by closing of valves just after the end of atrial contraction. Atrial contraction just जब खत्म होती है उसके जस्ट बाद वो शट डाउन हो जाते हैं and filling of ventricles. Moving to the question number 14, that asks that blood vessel which brings oxygenated blood into left auricle. Auricle we can say that auricles को हम atrium भी बोलते हैं, atrium, ठीक है। तो ब्लड वेसल ऐसा कौन सा ब्लड वेसल है जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को आपके लेफ्ट एट्रियम में या लेफ्ट ऑरिकल में लेकर आता है? Option A is your pulmonary artery. Option B is your aortic arc. Option C is pulmonary veins. Option D is your carotid artery. So here the right option is your pulmonary veins, because pulmonary veins are the only exceptional veins which carry the oxygenated blood. इसके अलावा जितनी भी आपकी वेन्स होती हैं बॉडी में वो सारी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती हैं, ठीक है। जो आपकी आयोटिक आर्क है दैट इज आर्क ऑफ अयोटा, जो आपकी आर्क ऑफ अयोटा है वो आपके ब्लड को, जो अयोटा है अयोटा आर्टरी आयोटिक आर्टरी, वो आपके ब्लड सर्कुलेशन में आपके ब्लड को ट्रांसफर करती है फ्रॉम लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। पल्मोनरी आर्टरी की बात करें तो ये आपका जो है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को आपके लंग्स तक लेके जाती है, ठीक है, आपके राइट वेंट्रिकल से आपके लंग्स तक लेके जाती है ताकि वहाँ पे गैस एक्सचेंज हो सके और जो ऑक्सीजन जो जो आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो ऑक्सीजनेटेड में कन्वर्ट हो सके। कैरोटिड आर्टरी की बात करें तो कैरोटिड आर्टरी आपकी ब्रेन को सप्लाई करती है ब्लड, ठीक है, एंड इट इज अ ब्रांच ऑफ योर विच ओरिजिनेट फ्रॉम द आर्क ऑफ अयोटा. So blood vessel which brings oxygenated blood into left auricle are pulmonary veins from left and right lungs. Okay. Moving to question number 15, that is heartbeat start from. Heartbeat कहाँ से start होती है? Option A is left atria, option B is SA node, option C is AV node, option D is superior and inferior vena cava. तो heartbeat कहाँ से start होती है? जो हमने पढ़ा था द कंडक्शन, आपने पढ़ा होगा एचपी में कि जो कंडक्शन कहाँ से स्टार्ट होती है, कंडक्शन कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ हार्ट. So what will be the right option for this question? The right option will be the option B, that is your SA node, which is called as sinoatrial node, which is present in the right atrium region, the upper right atrium region. So heartbeat start from the sinoatrial node, that is SA node, which is the major pacemaker or
we can say the primary conduction used to be happen from the SA node, which provides the primary pacemaker or conduction, we can say. Moving to question number 16, what is the role of gastrin in the digestive system? So as we know that gastrin is a type of digestive enzyme, we can say, that that directly helps in the digestive system regulation. So here are the options. Option A is to stimulate gastric secretion. Option B is to stimulate release of bile and pancreatic juice. Option C is to activate pepsinogen. Option D is to hydrolyze proteins to polypeptides. So what is the basic role of gastrin in the digestive system? Coming to the correct option, that is your A to stimulate the gastric secretion. Because जब भी gastrin आपका रिलीज होता है in the basic stomach region, ठीक है, stomach region में जब भी रिलीज होता है gastrin, तो वो डायरेक्टली आपके जो अदर गैस्ट्रिक ग्लैंड्स हैं, अदर जो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स हैं, लाइक अगर मैं बात करूँ पैराइटल सेल्स की, मैं बात करूँ पैप्सिन सिक्रेटिंग सेल्स की मैं बात करूँ, तो वहाँ से अदर गैस्ट्रिक जितने ग्लैंड्स हैं सबको एक्टिवेट करता है और वहाँ से गैस्ट्रिक जो सिक्रीशन है उसको वो रिलीज करवाता है, स्टिमुलेट करवाता है। ठीक है, तो गैस्ट्रिन इज अ हार्मोन दैट स्टिमुलेट द गैस्ट्रिक सिक्रीशन फ्रॉम द स्टमक वॉल। सो ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर। कमिंग टू द क्वेश्चन नंबर 17। सो क्वेश्चन नंबर 17 क्या बोल रहा है कि विच ऑफ द फॉलोइंग पेयर्स ऑफ सब्सटेंसेस which of the following pairs of substances are not secreted by the stomach as part of the gastric juice? इनमें से कौन सा ऐसा पेयर ऑफ सब्सटेंसेस हैं जो आपके सिक्रीट नहीं होते, नॉट सिक्रेट, स्टमक के द्वारा आपके सिक्रीट नहीं होते और जो आपके गैस्ट्रिक जूस के पार्ट नहीं है? ठीक है, ऑप्शन ए इज योर HCl एंड पेप्सिनोजन, ऑप्शन बी इज म्यूकस एंड गैस्ट्रिन, ऑप्शन सी इज हार्मोन्स एंड इंट्रिंसिक फैक्टर, ऑप्शन डी इज न्यूक्लियस एंड अमाइलेज। So the right option will be, that is option D is the nuclease and amylase, because as we know that amylase is the part of your salivary amylase. So it helps to digest initially the carbohydrates in the buccal cavity. Nuclease is a protein which cleave, or we can say which break the nuclear material or DNA in the nucleus. Okay, so nucleus or amylase is not the part of your gastric juice. Other other secretions like HCl and pepsinogen, mucus and gastrin, hormones and intrinsic factor, these all are the part of your gastric juice, but nucleus and amylase are not the part of your gastric juice. ठीक है, तो nucleus and amylase are enzymes secreted by the pancreas. Okay, coming to the next question, question number 18, which hormone stimulates the release of bile and pancreatic juice? इनमें से कौन सा फॉलोइंग हार्मोन है जो आपका बाइल के रिलीज को स्टिमुलेट करता है और पैनक्रियाटिक जूस को भी स्टिमुलेट करता है? ऑप्शन ए इज योर सिक्रेटिन, ऑप्शन बी इज इंटेस्टाइनल गैस्ट्रिन, ऑप्शन सी इज कोलिसिस्टोकाइनिन एंड ऑप्शन डी इज द पेप्सिन। सो व्हाट इज द करेक्ट ऑप्शन? द करेक्ट ऑप्शन विल बी द option C, that is cholecystokinin. Cholecystokinin, the word that indicates that is directly interconnected with the your gallbladder as well as the bile juice. Cystokinin as well as cystokinin, cholecystokinin directly connects with the your gallbladder as well as the pancreatic juice as well as pancreas also. So cholecystokinin directly stimulates your gallbladder, which releases the bile juice, and it also stimulates the pancreas to stimulate the secretion of pancreatic juice. So option C is the right answer. तो duodenum produce and releases cholecystokinin. तो duodenum जो रीजन होता है आपका स्मॉल इंटेस्टाइन का फर्स्ट पार्ट, वो आपका प्रोड्यूस करता है और रिलीज करवाता है cholecystokinin को when proteins and fat enter the duodenum. जब भी आपके प्रोटीन्स और फैट जो मॉलिक्यूल्स है duodenum में जो डाइजेस्ट होने एब्जॉर्प्शन के लिए जब भी आपके एंटर करते हैं उसी टाइम पर। ओके,
मूविंग टू क्वेश्चन नंबर 19. सो व्हाट इज द फंक्शन ऑफ बाइल सॉल्ट? जो आपका बाइल सॉल्ट गॉल ब्लैडर जो आपके रिलीज करवाते हैं ड्यूडेनम के अंदर, उनका क्या फंक्शन होता है? ऑप्शन ए इज टू असिस्ट द एब्जॉर्प्शन ऑफ डाइजेस्टेड लिपिड्स. ऑप्शन बी इज टू इमल्सिफाई लिपिड्स. ऑप्शन सी इज टू हाइड्रोलाइज लिपिड्स. ऑप्शन डी इज टू डाइजेस्ट लिपिड्स. सो द करेक्ट ऑप्शन इज योर बी, टू इमल्सिफाई द लिपिड्स. ठीक है, बहुत आसान सा है इसका आंसर, हमेशा याद रखना दैट जो बाइल सॉल्ट है जो गॉल ब्लैडर से आपके रिलीज होते हैं वो इमल्सिफिकेशन करवाते हैं आपके लिपिड मॉलिक्यूल्स की, फैट मॉलिक्यूल्स की, जो आपके इंटेस्टाइन में जो हेल्प करते हैं आपके एब्जॉर्प्शन के लिए, जो आपके लिपिड मॉलिक्यूल्स के एब्जॉर्प्शन के लिए हेल्प करते हैं. ठीक है, तो राइट आंसर इज योर बी ऑप्शन. सो इमल्सिफिकेशन प्रोड्यूसेस स्मॉल ड्रॉपलेट्स ऑफ फैट. Emulsification produces small droplets of fat, which increases the surface area of fat that is available to lipases, which may be hydrolyze the fat. Okay. So coming to the next question, question number 20. Which part of the alimentary canal prepare food for the chemical digestion? कौन सा पार्ट है एलिमेंट्री कनाल का, या फिर जिसको हम बोल सकते हैं डाइजेस्टिव ट्रैक का, ठीक है, जो प्रिपेयर करता है फूड को केमिकल डाइजेशन के लिए? ठीक है, ऑप्शन ए इज द माउथ, इसोफेगस एंड स्टमक. ऑप्शन बी इज द माउथ, स्टमक एंड ड्यूडेनम. ऑप्शन सी इज द माउथ, स्टमक एंड स्मॉल इंटेस्टाइन. ऑप्शन डी इज द टीथ, स्टमक एंड पेनक्रियास. इनमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा? ए, बी, सी और डी? द राइट ऑप्शन इज द माउथ, स्टमक एंड ड्यूडेनम. जो आपका डाइजेस्टिव ट्रैक और जीआईटी और एलिमेंट्री कनाल का जो पार्ट है, दैट इज माउथ, सबसे पहले जो इनिशियल, जो आपका इनिशियल ब्रेक डाउन करता है फूड को. ठीक है, स्मॉल पार्टिकल्स में स्मॉल जो सब पार्टिकल्स उसमें ब्रेक डाउन करता है विद द हेल्प ऑफ टीथ एंड टंग, एंड लुब्रिकेशन प्रोवाइड करता है आपका सलाइवरी अमाइलेज, जो आपका सलाइवा. उसके बाद जब वो स्टमक में जाता है तो वहाँ पे आपकी एचसीएल की प्रेजेंस में जो स्टमक में फूड की ब्रेक डाउन होती है. ठीक है, और डिओडेनम में जो बचा हुआ पार्शियली डाइजेस्टेड मटेरियल है वो भी वहाँ पे डाइजेस्ट हो जाता है. ठीक है, तो केमिकल डाइजेशन सारी आपकी माउथ, स्टमक एंड ड्यूडेनम में कंप्लीट हो जाती है. तो राइट आंसर इज योर बी ऑप्शन. Coming to the explanation part, the mouth which provides the mastication. Mastication means chewing. हम जो चबा रहे हैं फूड को, जो स्मॉल पार्टिकल्स में हम कन्वर्ट कर रहे हैं, एंड मिक्सिंग विद द सलाइवा, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड डीग्लूटिशन. द स्टमक जो चर्निंग मूवमेंट प्रोड्यूस करता है, और चर्निंग मूवमेंट की वजह से जो आपकी केमिकल डाइजेशन होती है विद द प्रेजेंस ऑफ पेप्सिन एज वेल एज द योर एचसीएल. The duodenum is produce the segmentation, or the partially digested product will be completely digested there. Coming to the question number 21, which is an enzyme secreted by the gastric glands? कौन सा एंजाइम है जो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स के द्वारा सिक्रीट किया जाता है? ऑप्शन ए इज पेप्सिन. ऑप्शन बी इज गैस्ट्रिन. ऑप्शन सी इज कोलिसिस्टोकाइनिन. एंड ऑप्शन डी इज द इंट्रिंसिक फैक्टर. इनमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए? पेप्सिन, गैस्ट्रिन, कोलिसिस्टोकाइनिन या इंट्रिंसिक फैक्टर? Okay, so right option will be your pepsin. So pepsin is an enzyme secreted by the gastric gland. So the right answer is the option A. जो आपका गैस्ट्रिन है, गैस्ट्रिन कोलिसिस्टोकाइन हमें पता है, कोलिसिस्टोकाइन डिओडेनम जो है प्रोड्यूस करते हैं. ठीक है, गैस्ट्रिक ग्लैंड्स से जो सिक्रीट होता है वो पेप्सिन ही सिक्रीट होता है. ठीक है. क्वेश्चन नंबर 22. विच थ्री सेक्शन डज द स्मॉल इंटेस्टाइन कंसिस्ट ऑफ? स्मॉल इंटेस्टाइन के कौन कौन से पार्ट है? कौन से तीन पार्ट है स्मॉल इंटेस्टाइन के? इनमें से ऑप्शन ए इज इलियम, डिओडेनम एंड सीकम. ऑप्शन बी इज इलियम, डिओडेनम, जेजनम. ऑप्शन सी इज रेक्टम, इलियम एंड डिओडेनम. ऑप्शन डी इज एंट्रम, जेजनम एंड डिओडेनम. सो द राइट ऑप्शन विल बी द इलियम, डिओडेनम एंड जेजनम. जो आपका स्मॉल इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन सेगमेंट्स होते हैं. सबसे पहले आपका डिओडेनम आ जाता है, फिर जेजनम आ जाता है, फिर इलियम आ जाता है.
ठीक है, यहाँ पे इलियम पहले दिया हुआ है, डिओडेनम एंड जियोजेनम। सबसे पहले आपका डिओडेनम आता है, फिर जियोजेनम आता है, फिर आपका इलियम आ जाता है। ठीक है, तो सीकम इज द पार्ट ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन। जो यहाँ पे सीकम आपका मेंशन है, एंट्रम एंड सीकम, रेक्टम, तो दीज आर द पार्ट ऑफ योर लार्ज इंटेस्टाइन। एंट्रम इज द पार्ट ऑफ स्टमक, रेक्टम इज द पार्ट ऑफ द कोलोन। ओके, so moving to question number 23, correctly complete the sentence pepsinogen is। इस सेंटेंस को कंप्लीट करो। ठीक है, pepsinogen, what is pepsinogen? Pepsinogen is option A is secreted by the pancreas, option B is converted to pepsin by HCl, option C is converted to pepsin by intrinsic factor, option D is involved in production of carbohydrate digesting enzymes. So which will be the correct option? So the right option will be option B, that is converted to pepsin by HCl. So pepsinogen is an enzyme which is released and it convert the convert it con pepsinogen is converted to pepsin in the presence of HCl. Okay, so pepsinogen is the initial molecule which convert into the pepsin. So pepsin is pepsin produce the breakdowns of proteins and peptide molecules in the stomach region. So pepsinogen is converted into pepsin in the presence of HCl. So HCl basically reduces the pepsinogen into the pepsin molecule. Okay, the right option will be your B option, converted to pepsin by the HCl. Question number 24. Which type of cell produces the hydrochloric acid, HCl? As we know, it is the most easy question for you, I guess. Option A is your zymogenic cells. Option B is chief cells. Option C is parietal cells. And option D is your enteroendocrine cells. So, what is the correct option? The correct option is your parietal cells. As we know that parietal cell secretes the HCl in the stomach region, and mostly parietal cells, most of the parietal cells, abundant amount of parietal cells present in your fundus region. Okay, fundus region, the uppermost region of the stomach. The parietal cells of gastric glands produce hydrochloric acid. जो आपके zymogeनिक cells होते हैं are the same as chief cells. They produce the pepsinogen. जो आपके zymogeनिक cells होते हैं वो chief cells भी कहलाते हैं और वो pepsinogen को produce करते हैं. Okay. Coming to the last question of the series, that is question number 25. So question number 25 क्या बोल रहा है कि which of the following glands are accessory organs of the digestive system? इनमें से कौन से ग्लैंड्स ऐसे हैं जो असेसरी ऑर्गन्स हैं डाइजेस्टिव सिस्टम के? असेसरी ऑर्गन्स की हम अगर बात करें तो असेसरी ऑर्गन्स कौन से होते हैं जो आपके अल्टीमेटली पर्टिकुलर सिस्टम को हेल्प करते हैं, यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम को भी वो अल्टीमेटली इनडायरेक्टली हेल्प कर रहे हैं। ठीक है, ऑप्शन ए इज योर एड्रिनल ग्लैंड, ऑप्शन बी इज योर सलेवरी ग्लैंड, ऑप्शन सी इज योर गैस्ट्रिक ग्लैंड एंड ऑप्शन डी इज योर पेनक्रियाटिक आइलेट्स। सो इनमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा? असेसरी ग्लैंड्स। So the right option will be the salivary glands, because salivary जो हमारी बक्कल कैविटी में salivary glands present होते हैं, three pairs of salivary glands, that is your parotid sublingual glands. ठीक है, तो ये हमारे अल्टीमेटली सलाइवा का सिक्रेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। जो सलाइवा क्योंकि हमारे बक्कल कैविटी में लुब्रिकेशन और डीग्लूटेशन करवाता है फूड मटेरियल की, और टीथ जो ब्रेक डाउन करवा रहा है, तो ये एक टाइप से हेल्प कर रहा है हमें, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को। इट इज़ नॉट द डायरेक्ट पार्ट ऑफ आवर डाइजेस्टिव सिस्टम, बट इट इनडायरेक्टली हेल्प्स आवर डाइजेस्टिव सिस्टम for the digestion of food products. तो salivary glands produces secretion saliva in the digestive tract via tube. Okay, so ये थे आपके 25 question series from HAP. ठीक है, hope you liked it and you gained some important points and important questions from the digestive system as well as your cardiovascular system. So see you at the next time and please subscribe to our channel as well as अगर आप GPAT या नाइपर की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो you can check our Power Minds application also. It is available in the Play Store and वहाँ पे आप
चेक कर सकते हैं वेरियस डिफरेंट कोर्सेज रिलेटेड टू जीपैट प्रिपरेशन एज वेल एज नाइपर प्रिपरेशन एंड आरआरबी फार्मासिस्ट एग्जाम्स आल्सो, फार्मासिस्ट preparation also. So the course is available on the Farmind application. Thank you so much.